Mikrop savar ve grip kovan, bunların hiçbiri viral ilaç ismi değil. Hepsi de kış aylarında sıcaklığıyla içimizi ısıtan, hastalıklardan uzak tutan sıcacık çorbalar. Öksürüğün ayrı, nezlenin ayrı ilacı var. Ancak ilaca gerek kalmasın diyenler için de çok özel kış çorbaları tarifi. Kış çorbalarımızın başında öksürük düşmanı çorba var ve malzemelerimiz de çok basit. Bir tane kereviz, bir tane soğan, bir tane havuç, bir su bardağı kırmızı mercimek ve birazcık da toz zencefilimiz var. Öksürük çorbamıza madem öyle ismi değişti, ne yaparak başlıyoruz? Doğrayarak başlıyoruz. başlayalım. O zaman şöyle kerevizi size Kerevizimiz geçmiş var. sevgililer gününüzü kutlayarak da Çok teşekkür ederim. başlayalım doğramaya. Doğranan sebzelerin üzerine bir çay kaşığı toz zencefil eklendi ve pişirilmeye bırakıldı. Zencefil antiinflamatuar etkiye sahiptir. Yani vücudumuzdaki mikroplarla savaşır. Grip durumunda da zaten öksürük çok olduğu için akciğerlerimizin biraz yumuşaması gerekir ki bir de çorbaların içerisinde kullanırsak öksürüğümüz çok çabuk bir şekilde geçecektir. İkinci kış çorbamızın adı da mikrop savar çorba. Adından da anlayacağınız üzere mikropları kovalayan bir çorba bu. 3 tane yeşil kabak, 1 bardak süt, biraz şöyle göstereyim, mısır unu, aslında tam buğday unu da kullanabilirler. Birazcık tereyağı, biraz tuz, karabiber, kabaklarımızı herhalde soyarak ve doğrayarak başlıyoruz. Un tereyağda kavrulduktan sonra üzerine süt ve haşlanan kabaklar ilave edildi. Potasyum, kalsiyum, fosfor ve demir bakımından zengin olan bol lifli kış sebzesi kabak bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Evet, mikrop savar çorbamızı bitirdik. Şimdi sırada grip kovan çorba var. Bu sefer de gribi kovacağız, değil mi Ayşegül Hanım? Evet. Şöyle bir miktar tavuk göğsü, bir tane soğan, birazcık salça, biraz zerdeçal, biraz karabiber ve son olarak biraz da tam buğday unu. Tavuk 1 litre suda haşlanırken un da zeytinyağında kavrulup soğan ve salçayla soteleniyor. Haşlanmış tavuk parçalara ayrılıp suyuyla birlikte tencereye ekleniyor. Zerdeçal antioksidan etkili bir baharattır. Aynı zamanda yağ ile birlikte çok aktifleşir. Bugün o kadar hızlıyız ki sırada antioksidan çorbamız var. Onun da malzemeleri: bir bardak et suyu, 2 tane pancar, eğer büyükse 1 tane de yeterli olur. Patates 1 tane, 2 tane havuç, 1 tane soğan ve şöyle de birkaç diş sarımsağımız var. Tüm sebzeler et suyuyla birlikte tencereye atılıyor. Burada pancar çok önemli. Antioksidan çorba olmasının sebebi bu zaten. Çünkü iltihaplanmayı önleyen pancar hastalık sürecinde hızla iyileşme sağlıyor. Ve son çorbamızda antibiyotik çorba. 1 bağ ıspanak, biraz yoğurt, biraz tam buğday unu, 1 tane yumurta, 1 tane soğan ve yine 2 diş de sarımsağımız olacak. Önce ıspanakları doğrayacağız. Yoğurt, tam buğday unu ve 1 yumurta karıştırılarak önceden terbiye ediliyor ve zeytinyağında sotelenen ıspanaklara ekleniyor. Antibiyotik çorbasının içerisine koyduğumuz soğan ve sarımsak vücudumuzdaki zararlı bakterilerle savaşırlar. Kış çorbalarımız hazır. Hepsi önümüzde. Hepsi de 10'ar dakikada hazırlandı sadece.